Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars i djaweps di ocho or pa nuebe or di anochi i tur djasabra di dies or pa diesun or di meinta na Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via di mfk.cw. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. I asina ei, pueblo di Kòrsou, awe djaweps, djaweps diesnuebe di novèmber, aki na nan live for di Santa Maria, Mi Lucha, ku un transmishon en bibo un bia mas speshalmente pa boso for di for di Mi Lucha, ku e benta di lòtnan. Ku dianan ta kabando shownan nos ta yegando na e buelta final tres di december ta den porte ei i nos ta bai nos ta bai rifa manera bo san sa tres auto nobo nobo Haima M tres di aña 2016 specialmente pa boso. Esaki ta e ultimo fundraising pa e aña aki i nos ta drenta den e recta final e simannan Culminando asina tres di december caminda nos lo entrega e di dies, e di diesun, e di diesdos famia nan auto nobo nobo. Ki bo tin cu haci? Simplemente cumpra bo lot, dos, paga bo lot seis florin, tres, reclama bo auto dia tres di december cu riba Brièchi Nacional di Kòrsou nos lo tin e sorteo di e e fundraising aki, e lotnan pa e autonan di tres di december shownan. Scucha un rato. Bo ke ta ganador number dies, diesun of diesdos? Awel MFK a yega na un formula fácil y no complica pa asina pueblo di Kòrsou por participa y gana. P'esey tres di december proximo, Tres Haima M tres di aña 2016. Un, dos, tres fácil. Uno, hala bia den i ranka bo lòt. Dos, paga bo seis florin. Tres, dia tres di december reclama bo Haima M tres. Un, dos, tres fácil. Fácil. Tres auto pa solamente seis florin. Tres di december próximo, seis florin, chens di gana tres auto. Asina e mes shownan tres auto, mi lucha colma cu hende kinanan, e team di MFK specialmente pa sirbi bosan. Si bosan ta riba e ruta, riba caya na e momentonan aki, loro rato bao di e tent blanco, ranca bo lot. Nunca bo no sa e suerte cu lo toca bo dia tres di december awor aki. Dios ta obra den formanan misterioso y lo sabi di otorga abo e famia cu merece di gana e tres autonan aki. Kada famia ku lo gana e tres outonan aki, un di e tres outonan aki, e suerte ei lo toka bo dia tres di dezèmber. Ki bo tin ku hasi? Simplemente partisipá. Kumpra un lòt. Si bo no tin un lòt, bo no ta den wega. Esei ke men ku bo no por hera di gana niun outo. Lo bo no gana e outo pasobra bo no ta partisipando den e grandioso fundraising aki. Ke men nos ta kinanan awe te dies or di anochi, spesialmente pa boso. Dunando e oportunidat pa e barionan grandi rondoná di Snack Mi Lucha kinanan, nos ta e awe ku un ekipo speshalmente pa boso. Awaseru no ta kayendo aki bandanan, el a stòp di kai for di oranan di atardi. Ke men aki bandanan ta seku seku i di mes bo tin Mi Lucha ku e galiña, sperrips, e ijskrim di koko i tur su asortimentonan pa awe por brinda bo no solamente e oportunidat pa bo kumpra e lòt, Ku ta bai hiba bo na e outo nobo di aña 2016, pero tambe bo tin e oportunidat pa bo dal un koi kome manera hendenan ta kustumbrá di kumpra kinan na Snack Mi Lucha. Den e oranan aki bo mes sa ta e galiñanan mitar ku e galiñanan hinté ta e demanda mas grandi riba nan di mes e sperepsnan tambe i tur sobrá otro kosnan sukulento ku bo tin akinanan na Snack Mi Lucha. I un danki ta bai tambe na. Famia Correa cu ta permiti nos un bia mas di tey akinanan y hunto cu nan haci e anochi aki un anochi exitoso. Shownan awe manera nos a indica. nos lo elaborá riba Kòrsou di Kaos pa Komunidat, parte tres. Pasobra nos a kuminsá dies di novèmber ku e tema aki i nos a elaborá djaweps siman pasá, djasabra i awe despues di un programa así djamarse ei dor di señora Jacinta Constancia di Boca Samí un saludo tambe p'e. Awe nos mes t'ei prepará pa nos sigui elaborá riba lokual MFK, Movimiento Futuro Kòrsou, ta buskando den e próksimo parlamentarionan ku lo representá pueblo di Kòrsou despues di e kontienda elektoral. Ministernan ku lo sirbi e komunidat aki for di puestonan di e poder ehekutivo den nos pais. Promé ku nos drenta den e tema, mi ke djis anunsiá ku aworat ei señor Amerigo Todey a kaba di saka un komunikado, informashonnan ku a drenta den transkurso di awe meinta atardi butando nos na altura ku atrobe tin un grupo di 70 trahadó ku ta bai pèrdè nan trabou pasobra e minister aktual di Partido Pais, Minister Van der Horst, kier kita 70 trahadó for di trabou pa remplasá nan ku uitzendkrachtennan di un uitzendbureau. I mayoria bia e tipo di strukturanan di eliminashon di mama i tatanan laborando den puestonan i ora ta trese uitzendkrachten ta simplemente un shift pa akomodá sierto gruponan. Ke men mañan kumpra bosan korant preferí i laga bosan mes wòrdu informá. Señor Amerigo Todey ta elaborá informashonnan di primera mano ku nos tin pa atrobe 70 trahadó ku den kabamentu di e aña aki e gobièrnu aktual, gobièrnu Whiteman demishonario, ta preparando 70 trahadó, empleado públikonan ku ta bai pèrdè nan trabou pa asina nan duna atrobe via di strukturanan di uitzendbureau, uitzendkrachten, oportunidat. Ke men e e trabou ta ei den man di un hende pero ta kita nan pa shift otro hende hinka nan aden. I Amerigo Todey ta puntra, ta pastechi ta regla pa kompinchi òf ta un maneho shouru manera nos tin kustumbrá kaba di e gobièrnu aktual? Me mañan buska e korannan preferí i si no, subi riba mfk.cw òf riba gerritschotte punto com i bosan por tuma nota di e komunikado aki den su totalidat pa asina bosan ta informá. Tambe nos tin di mes. Tantu informashon ku ta drenta, mi ta kere den kabamentu di nos programa djawe lo mi trese un pida dilanti, un kos un tiki ferfelu ku atrobe nos a bin ta ripará ku e gobièrnu aki ta a hasi su mes famoso p'e. Pero ban drenta den e tema, pueblo di Kòrsou, ban skucha, si bo tin un pèn, un papel bo dilanti, hasi bo anotashonnan, nos ta bai elaborando poko poko, pero tresiendo un programa un bia mas pa bosan ta konsiente di kiko Gerrit Schotte, Movemento Futuro Kòrsou, ta buskando i kon nos ta preparando nos mes pa sirbi boso den e mihó manera. Kòrsou di kaos pa komunidat. Siman pasá nos a papia di influensha, nos a papia di kon ora bo tin influensha bo por influenshá di e mihó manera. P'esei awe nochi pa kuminsá mi tin ku konkluí ku esun ku tin mas influensha lo bira e lider i komo e próksimo lider di Kòrsou mi kier kuminsá e programa awe ku un orashon kòrtiku, un orashon di lider na mi Dios. I e ta bisa lo siguiente, Ora huntu ku mi. Dios, ora mi no tin rason, hasi ku mi por kambia. Ora mi sí tin rason, hasi ku ta fásil pa otronan por biba ku mi. P'esei mes, mi Dios, duna mi forsa di manera ku e influensha di mi ehèmpel por sobrepasá ampliamente e outoridat i poder di mi posishon den polítika. Danki, Señor. Asina aki mi ke habri awe e programa i nos ta bai profundisá den sierto temanan i si nos no kaba awe, e siguiente programa nos ta sigui pasobra lokual m'a buta awe riba papel, Kòrsou di kaos pa komunidat, parte tres, e ta amplio i por ta e ora djawe no ta yega nos. Mi ta realisá mi ku mi no por tin influensha den tur área, pues, ku otro palabra, mi no por ta un eksperto den tur kos. Bida a siña mi ku otronan lo sigui mi ora nan sa ku realmente mi ta kèr pa nan i ku ta mi pueblo ta mi úniko kompromiso. Konfiansa ta un ingrediente klave ora bo kier mustra hende ku realmente bo ta kier pa nan. Esei ta e palabra konfiansa. Konfiansa ta un lifestyle, e ta un manera di biba ku despues di basta tempu lo revelá e balor berdadero di un karakter sin kompromiso, manera nan ta yama un uncompromised character. Ke men, konfiansa ta un lifestyle, e ta un manera di biba. Pues komo polítiko ku influensha, ata akinan algun karakterístika importante den mi karakter ku mester konstruí konfiansa i un relashon sólido ku abo, abo mi pueblo. Mi ta kuminsá ku e promé, honestidat. Esaki no ta djis nifiká no gaña. No, e ta mas un commitment pa papia e berdad incondicionalmente. Ta bolbe ripiti, honestidad. Skibi, honestidad. Kico ta honestidad? Honestidad no ta nifica no gaña. E ta mas e commitment, e e e e e compromiso ku bo ta papia e bèrdat inkondishonalmente. Anto e karakterístika ei bo mester tine pa bo por duna, den e kaso aki abo, e garantia di e konfiansa den bo lider. Honestidat ta un dje hopinan, hopi karakterístikanan no negoshabel. Nan ta birtutnan den nos karakter ku ta sigui produsí konfiansa tur dia. Dor di ta honesto. Ta bolbe ripití, honestidat no ke men no gaña sin mas. E ke men ta semper bou di tur sirkunstansha papia e bèrdat inkondishonal. Esei ta un di e karakterístikanan ku Gerrit Schotte ta traha tur dia riba dje pa abo sigui mira den bo lider e proseso pa asina tin un kresementu mas i mas di un konfiansa den mi direkshon. Segundo, skibié, disiplina. Esaki ta kòntròl propio, e ta boluntat propio. Nan ta yam'el tambe will power, ora bo tin e poder di hasi. Ta un elemento klave pa disiplina, pa bo tin disiplina. Si nos no tin self control, kòntròl propio, den kosnan chikitu di bida, nos nunka lo tin kòntròl propio den e kosnan mas grandi i mas serio den bida. Ami ta analisando, por ehèmpel, lokual a bin ta akontesé e último tres añanan, atakenan, Ministerio Públiko ku miyones i miyones di florines gastá den un investigashon. Bo ta handle kos grandi, paso tin kos mas grandi pa mi bai handle na boso nòmber mañan. Enton si mi no por ke kosnan chikitu aki, lubidá. Mi no por handle e kosnan mas grandi di mañan. I asta den esei bo ta mantené un disiplina. Kon ta wak nos akinanan? Nos ta na mi lucha. Tin e tent, tin e lus, tin e mesa ku tur e bukinan di lòt, radio t'ei, nos ta transmitiendo, tin un tim di trabou, pero tin un schedule, tin un disiplina. E disiplina ta buta ku e schedule ta traha for di dos siman pasá. Unda nos ta bai, ki ora nos ta kuminsá, ta ken ta trese mesanan, ken ta harma e tent, ken tin e speaker, ken tin e laptop, ken tin e muziek, ken tin e lusnan, ken tin e stekker, ken tin e verlengsnoer. Radio Mas ta na altura ku ta kinan nos ta transmití. E téknikonan ta yega, e mixer t'ei. Nos tin konekshon pa nos por transmití. Shonnan ta un disiplina. Kos chikitu. Disiplina pa kosnan grandi. Mañan, ora mi tin ku atendé responsabilidat na bo nòmber, pa mi pueblo, mi disiplina den e kosnan chikitu ta un garantia, ta un konfiansa di bo den mi ku mi por handle e kosnan mas grandi. Bon, ke men nos tin un kaba, honestidat. Esei no ta djis nifiká no gaña. Esei ta inkondishonalmente papia bèrdat. Dos, disiplina, kòntròl propio, boluntat propio ta un elemento klave pa tin disiplina. Ok, esei ta di dos. Nos ta bai p'e di tres, i ta lokual nos a menshoná den e programa di dies di novèmber, humildat. By now bida a siña mi ku arogansha nunka lo gana hende na mi banda. Nunka. Arogansha no tin espasio den bida di bo lider. E no tin. P'esei humildat ta dominá mi kurason. Den pasado, mi orguyo, mi pride, mi orguyo, a yega di hala mi for di for di hende. Dor di a demostrá por ta un aktitut independiente. I esaki tambe yega kima brugnan mi tras ku wardor relashonnan importante a hera di wòrdu destruí. Analisá un ratu den bo propio bida ku esaki por ta n'e momentonan aki tambe ta tumando lugá. Pero en todo kaso ta konsiente ku bo lider, Gerrit Schotten, ku tin ku bai atendé ku gobernashon. Pa abo, pa bo entorno, pa bo yunan su entorno, pa nos por laga un fundeshi atras ku ta sirbi pa por surpasá retonan di futuro. Pasobra esei ta e kos mas importante ku nos tin ku prepará nos pais p'e. Atendé problema di tur dia ta lo komun. Kuminsá prepará bo pais p'e retonan di mañan ku bo por premirá. Bo por tin e vishon di wetanan i prepará bo pais bon p'e. Esei t'e tarea, t'esei t'e challenge grandi. Anto p'esei mi mester tin humildat dominando mi kurason. P'esei arogansha no tin espasio den mi bida. Orguyo propio no tin espasio den mi bida. E ta kima brugnan ku relashonnan ku bo tin ku otro. Ke men, honestidat unu, dos, disiplina, tres, humildat. Kuater, skibié, bon intenshon. Kòrda bon, tur lokual mi ta menshonando bo awenochi ta pa nos por move di un komunidat den kaos pa un komunidat. Pasobra nos no ta un komunidat awe, nos ta un pais den kaos. Kaos tur kaminda, tur kaminda, tur kaminda tin un kaos. Na mi duna bo un ehèmpel. For di dia ku nos ta bishitá Mi Lucha, shownan skucha bon, skucha bon, for di dia ku nos ta bishitá Mi Lucha, e gobièrnu aki a duna un opdracht pa ferfelá e doñonan di Mi Lucha. For di dia ku nos a bishitá Bon Biní Supermarket, e gobièrnu aki a bin ta molestiá Bon Biní Supermarket. Dikon? Pasobra nos ta bibando den un komunidat di káos, kaminda e pèrdedó tin poder, no ku el a alterná i haña poder, el a kue poder, anto awor e ta ataká tur esnan ku e ta weta huntu ku e ganadó. Esunnan ku ta biba den viktoria, esunnan ku realmente abo a skohe, pero ku e wega sushinan ku tin den polítika ta keda afó. Anto ki nan ta hasi? Polis ta bin 12 or di anochi wak ku mi lucha sera. Pero otronan un ta haña bishita, nan ta run te dos or di mardugá por ta e negoshi. Pero fin di luna belasting no ta drenta di e tipo di negoshi nei. Shownan, nos ta bibando den un kaos kaminda tin un angstcultuur, tin un kultura di miedu. Si bo show bo koló ku ken bo ta, nan ta ataká bo. Pero si nos ta biba den un demokrasia kaminda semper bai lo bo tin e ganadó ta goberná bo, nunka lo bo no haña e kultura di miedu aki. Pasobra awor aki ki bo tin? Nan tin un rechaso total. E rechaso ta konosí, nan tambe sa. Pero tòg nan hay un chèns di sigui drif ku e barku dies luna mas. Pero ki nan ta hasi? Soba dje ekonomia ta paralisá. Awor ta ferfelá hende honesto ku ta traha anto ku pa kolmo tur fin di luna ta manda binti 30 mil florin pa ka di belasting. Anto kiko nos ta bibando den dje? Den kaos. P'esei si bo tin e ingredientenan, e karakterístikanan ku mi ta menshonando bo, nunka Nunka. Bon por tin e tipo di kaosnan ku nos ta bibando den dje. Lo nos lo move di kaos bai pa un komunidat. Un komunidat ku ta funshoná pasobra bo tin bon intenshon. Anto esei ta di kuater palabra karakterístika importante ku awe mi ke share ku bo. Bon intenshon. Esaki ke men. Hasi mi máksimo esfuerso pa pone interes di mi pueblo i di otronan promé ku mi mes interes òf di mi partido. Mi agenda? No, mi agenda no ta mas importante, pasobra mi tin bon intenshon. Mi ta papiando akinan di mi intenshon genuino. Ora bo tin bon intenshon genuino, bo por hasi lokual nan ta hasiendo ku. Mi lucha ni ku bon bini supermarket òf por ta e futuro bishitanan ku nos lo tin. No, ku bo tin bon intenshon, bo ta hasi lokual ta na interes di bo pueblo, lokual ta na interes di mi lucha. Ami si ta puntra e doñonan di mi lucha, kiko mi lo por hasi komo gobièrnu pa abo por drei mihó? Kiko? Bon bini supermarket. Kiko ami por hasi pa abo por drei mihó? Dikon nos no tin e situashon ei awe? Pasobra nos ta den kaos. Nos no ta den un komunidat, no tin bon intenshon. P'esei di kuater karakterístika ku mi ta share ku bo awe ta bon intenshon. Pasobra si e no t'ei in place, Den bo manera di ta, den e lider politico, den e lider cu abo tin cu confia, cos lo bay robes sigur. Sinku. Curashi. Papiando un palabra. Papiando cla. T'esaki e ta. Si un lider tin miedu, su pueblo mester ta preokupá. Pasó bou di preshon un lider lo komprometé seguridat di un pueblo, pasó e lo bende esaki, pasó e balornan prinsipal, e outoestima ku e mester tin, no ta en place. Un lider ku demostrá kurashi ta reenforsá konfiansa i e relashon ku su pueblo. P'esei, kurashi ta algu. hopi importante ku bo mester rekonosé den bo lider. Den e kaso aki, Gerrit Schot. Gerrit Francisco Schot. Si e no tin kurashi, shownan bon pa bai guera kuné. Paso sigur e lo komprometé bendiendo paso e no tin su balornan prinsipal en place i esaki lo buta ku na final di dia e lo entrega bo. E lo entrega bo. P'esei kurashi ta algu ku e lider komo karakterístika bo mester rekonosé. Awor, ki mi ta bisando bo? Mi ta bisando bo ingredientenan, karakterístikanan ku bo mester rekonosé i abo n'e momentonan aki ku ta skuchando mi, bo tin ku realisá ku ami, Gerrit Francisco Schotte, MFK, ta buskando personanan ku tin e karakteristikanan aki. M'a bisa un par di bia kaba den e ultimo dos programanan papiando di un gobièrnu moviendo di kaos pa un komunidat ku en bes di buska un hende ku título bashí na kualidatnan esenshal manera humildat, ku e ta kèr pa otro, ku e ta dediká tempu pa otro, ku e ta hustu, ku e t'ei pa konsolá, pa comfort otro, ku e tin karisma, e por relashoná ku hende, e por ta e por ta influensial, e por konektá ku hende. Anto ku bo ta tenas, ku bo tin tenasidat komo un di e kualidatnan esenshal den bo manera di ta, t'esei t'e parlamentario ku mi mester mañan den parlamento. T'esei t'e minister ku mi mester mañan den Fòrti Sintá. Esei t'e ekipo ku Movementu Futuro Kòrsou ta bai presentá ante un pueblo. Anto esei t'e kandidatonan ku ami mester pa bosan hala bin aden serka mi. Dikon? Pasobra ku honestidat, ku disiplina, ku humildat, ku bon intenshon, ku kurashi i ku mas karakterístikanan ku lo mi sigui elaborá awenochi, nos ta duna garantia na un pueblo pa e desaroyo duradero ku nan tin mester pa nan pais por progresá. Promé ku esei, No no ta sali for di e kaos ku nos ta bibiendo den dje. Dikon? Paso, mi ta bolbe ripití, pretendé di sigui reorganisá un pais den kaos lo trese nos bèk na kaos. Ora hende ta purba reorganisá un pais, nan ta trese hende ku ta bin fix kos. Nan ta trese hende ku ta bin bende e idea ku kos ta bon. Nan ta trese diktadornan ku ta bin imponé ku tin pas pero no tin pas. Anto di kuater, nan ta bin ku hende ku ta bin kontrolá e resultado. Ke men ora e resultado ta malu, dor ku nan ta kontrolá e resultado, nan ta pint'é ke ta bon. Por ehèmpel, e anunso dje gobièrnu awe. Bo sa tendé? Ku aña, Setrey. Skucha bon, Setrey. Bo ta e futuro parlamentario di Movementu Futuro Kòrsou ku ta bin remplasá Monique Kuyers-Felida. Awe gobièrnu a anunsiá ku nan tin un surplus di 74.7 mion florin den aña 2015. Bo sa ke esaki ke men? Ku bo pòtmòni ta bashí pa Jardim por anunsiá ke tin un surplus di 74.7 mion florin. Komersiante, bo benta a baha pasobra Jardim tin 74.7 miyon florin surplus den kaha di gobièrnu. Te 75 miyon florin ku bo ta sinti falta di dje den ekonomia. Pueblo, te 74.7 miyon florin dividí bou di e 80 mil kabesnan ku ta laborá den e pais aki, Ku bo tin komo buraku den bo pòtmòni. Ku awe bo no por paga karate di bo yu. Ku awe bo no por paga bijles pa wiskunde, pa bo yu por rekuperá e seifer malu ku por ta e tin. Awe ta e lès di gitara ku bo mester a stòp na muziekschool pasobra bo tin un buraku den bo pòtmòni. Pero djaya banda, José Jardim apuntá dor di Partido par, Glenn Sulbaran, so mi ta bolbe ripití, Jardim nunka un vota pa Anthony Godett, nunka en vota pa defunto Helmi Wiels, nunka en vota pa Movementu Futuro Kòrsou. Ta un hende ku semper di su bida a vota pa par. Anto el a drenta pa goberná a la par. Anto ata e resultado aki. E resultado ta nan ta manipulá e resultado. Nan tin un surplus di 74.7 mion florin. Pero ten kosto di kiko? Ten kosto di un ekonomia paralisá. Ten kosto di un pueblo kaminda tin 10,000 hende desempleá. Shownan, bo no por tin hende ku ta pretendé di reorganisá kaos, pasobra bo ta bolbe bèk na kaos. Nos mester di hendenan gobernando ku ta yena e bashinan ku balornan moral. Dikon? Masha simpel. Un hende ku su moral, su honestidat, su disiplina, su humildat, su bon intenshon, su kurashi ta dominá su manera di ta, nunka por tuma desishonnan manera esun di e siman aki, ku ke eliminá 70 empleado públiko pa bin ku uitzendkracht. Moralmente e ta robes. Awe minister ta bai bisa bo kende nan ta mèldu ziek tur dia. Pero esei no ke men ku bo tin ku remplas'é ku uitzendkracht. Bo tin ku motivá e trahadó pa e ta responsabel na su kuna di trabou. Awor, kon bo ta hañ'é motivá? Obviamente, dor di sigui demostrá e kaos ku nos ta bibando den dje den polítika, ante falta di rèspèt ku obviamente nan tin den direkshon di Minister Van der Horst, paso ken ta tende Van der Horst? Ken ta tende? Abo eligié? Abo skohele? Bo vota p'e? E ta digno di ta riba e stul desidiendo pa bo pais for di e ministerio? Probablemente e kontesta ta no. Pero no laga ami kontesta e pregunta pa bo. Abo mes pens'é. Paso nos ta bibando den kaos, outomátikamente nos ta sigui produsí mas kaos. As simple as that. Mi ta bai pa e di seis punto pa awenochi. Étika di trabou. Personan ku a sintonisá lat, nos ta transmitiendo live for di Santa Maria. Nos ta na Snack Mi Lucha. Mi ta tende tomban ta bati pasobra nan ta bezig ta kap e galiñanan. Aha. Ha, mocha e galiñanan na mitar. Esunnan ku a mishi a pidi di mes e galiña inter. Nan ta haña e galiña inter ku e batata, ku e sous krioyo, ku e sous di pinda. Hombo. Jacobus, bo ta pidi un galiña pa mi ku batata? Sí? Dushi, esaki ta e proseso. No, Jacobus, aki rato. Laga mi kaba, e ta bai fria. Jacobus a bai bali kaba bai pidi e galiña mitar pa mi. Shownan, tin un ambiente otro for di tur otro kinanan. Un bia mas for di Snack Mi Lucha. E famia di MFK ta e awe akinanan y nos ta papiando di un pais moviendo di caos pa un comunidad. Anto definitivamente nos no por sigui pretende di reorganisa e pais cu hendenan cu ta bin fix e pais, hendenan cu ta bin bende e idea cu e cosnan ta bon, tres, hendenan cu ta bin impone pas, dictadornan, of cuater, hendenan cu ta bin controla e resultado. P'esey nos ta bay papia awoki di etica di trabou. Awe mas siña cu politica no ta trata di beneficio, privilegio of reconocimento. Awe mi sa esey. E no ta trata di beneficio, ni privilegio, ni reconocimento. E ta trata di mas responsabilidad y resultado. Shon, nan ba kere e trabao aki ta facil? E no ta. Mi tin mas responsabilidad. i mi tin tur hende ta ferwagt resultado. Bo sa ke esei ta? Peso riba un skouder. Pero esun ku ta prepará pa atendé esaki ta esun ku tin tur e kualidadesnan ku mi a kaba di menshoná bo aworate. Ora hendenan ifó kuminsá sinti ku nan ta traha mas duru ku e polítiko pa ken nan a vota òf ku e polítiko no ta duna nan tur ku tin i ku pashon pa su pueblo, e konfiansa lo kuminsá deteriorá rápidamente. Ba analisá e tres añanan ku a pasa, t'esaki ta lokual a sosodé. E konfiansa a deteriorá rápidamente i yega ku bo ta sinti awe ku bo ta traha mas duru ku e polítiko ku bo no a vota p'e pero ku sinembargo ta gobernando bo. Bo kier a dun'é por ehèmpel benefisio di duda pero bo no por duna un pèrdedó ku bo no a elegí benefisio di duda. Den polítika e no ta eksistí den niun pais ku tin demokrasianan real. Bo ta konfia esun ku ta gana ku un mayoria. Ke men étika di trabou ta siña nos ku den polítika no ta benefisio propio, privilegio òf rekonosementu. No, nèt kontrali, mas responsabilidat i tur hende ku ta ferwagt resultado. Pueblo lo kuminsá kere ku bo preokupashon pa ku nan ta mínimo i talbes no ta eksistí at all. Esei ta lokual ta susediendo n'e momentonan aki, pasobra no tin étika di trabou. Bo lider mester tin étika di trabou. Nos ta kohe un pousa chikitu i nos ta bai pa e tres últimonan karakterístikanan ku mi ta bai elaborá awe nochi. Nos ta transmitiendo live for di Santa Maria. Snack Mi Lucha, kaminda nos tin nos stand te ku dies or di anochi awe, speshalmente pa boso por ranka bosan lòt i partisipá. I bo ta wete Haima M tres un di nan e kòrá pará dilanti di e tènt akinanan awenochi pa asina abo bo ranka bo lòt e number ganadó ei djaweps dia tres di dizèmber mi lo entregá bo bo yabi nobo di bo outo nobo ku lo bo drenta aña 2016 kuné. Pero nos ta bai un pousa chikito akinanan anto algu mi ta kere den lus di tur lokual nos ta papiando awenochi. JA. Agnus Dei. Ao Señor poderoso Deus. Crece mi pueblo, crece. Bendicion di Dios ta na caminda shownan y nada no lo para e cosnan positivo cu tin cu sosode den e pais aki. Paso e ta den control. Lag'é ta den control tambe. Tur cos ta pasando pa un motibu. Esnan ciegu ta abriendo nan wowo. Esnan cu no tabata kere, awe ta kere. Y esnan cu no ta kere ainda, lo bin kere den esnan cu realmente cu capacidad, cu tur e ingredientenan, caracteristicanan cu mi ta bezig ta dunando bosan, nos lo cambia e pais aki. Mi ta locual bosan ta tende awe. Mi no ta nada otro. Mi ta. Hende no por aparenta algo cu nan no ta pa bida largo. Mi ta tribi di bisa bosan awe tur locual mi ta bisando, paso ta asina aki Gerrit ta. Gerrit no ta otro shownan. P'esei mi ta pidi bo, shownan crece, crece. Paso locual ta na caminda ta un pais cu lo explota mei mei di tur e islanan caribense aki di un forma cu asina abundancia y prosperidad cu no lo tin un hende cu no lo ke ta parti di ekipo y tur locual nos ta bay haci riba e dushi isla aki cu nos ta yama Corsou. Laga Dios ta den control. Shownan, no obstante di tur e cosnan cu nos ta bibando, nos ta proyectando e cosnan positivo cu ta bay mishi bosan tur den e proximo lunanan. Laga nan goberna. Laga nan. Dios ta den control. Dios sa pakico nan tin cu haña seis, shete luna mas. Esnan cu ta ciego awe ainda mira y despues conberti y kere cu di berdad e confiansa di e pueblo mester ta den man di un lider berdadero, un cu ta papia den cuadro di e moralnan cu nos mester yena e pais aki cune. Ami no a bin pa reorganisa, sigui fix, sigui bende un berdad cu no ta berdad of por ta impone pas caminda mi sa cu ta reinando conflicto y trata na manipula e resultado. No. Ami ke pa mi pueblo tin mañan parlamentarionan cu ta yena cu e balornan cu awe mi ta compartiendo cu boso. Y esey ta trece mi na e di shete punto pa awe nochi. Compasion. M'a siña cu pueblo no ta give a damn con bon un politico ta, a menos cu nan no ta esun cu ta beneficia den algo di un forma of otro. Sí, nos a yega na un etapa cu mi tin cu nes con bon e politico ta. Basta ami di un manera of otro ta impacta for di su trabou como politico. Anto, como lider di un gobierno, ami lo mester demostra cu mi ta kier y mi tin compasion pa cu tur hende for di mi gobierno. Esaki ta si realmente nos kier traha un bon relacion entre nos den union y armonia. Mi mester tin kompashon. Gerrit Schotten no por trapa esunnan ku a vota p'e tolda blanku. No, Gerrit Schotten tin ku goberná pa nos tur. Mi no por pretendé di goberná p'esun ku a vota pa mi. E siguiente meinta, despues di e viktoria, mi tin ku goberná pa asta esnan ku ainda no a kere. Gobernashon, ora bo tin kompashon pa bo pueblo, ta esei. Mi lo ta e lider ku lo goberná pa nos tur, no opstante ku bo no a kere den mi, pasobra esei ta e tarea ku bo tin komo e lider di e pais. I esei yama kompashon. E di ocho karakterístika importante ku mester tin den bo lider, den ami, commitment, kompromiso. Awe mi ta realisá tambe ku den polítika hendenan nunka lo bira mas committed ku e lider. Nunka. Setrei no ta bai ta mas komprometé ku ami ku ta e lider. E no ta bai ta. Jacinta no ta bai ta mas komprometé ku ami. Amerigo tampoko. Pisas tampoko. E lider semper ta karga mas responsabilidat, mas trabou, pasobra ta ferwagt di dje tur resultado. Den partido MFK, den Movementu Futuro Kòrsou, Gerrit Schotte komo lider polítiko ta komprometé personalmente pa drive i subi e nivel di kompromiso dje otronan den MFK. Tur e parlamentarionan ku nos tin ku haña pa representá bo den un parlamento nobo na aña 2016, mi tin e drive pa nan komprometé nan mes mas i mas tur dia ku boso. Paso ta bosnan t'e úniko kompromiso ku nos por tin. Pero tende bon, mi no ta usa e palabra promesa, mi ta usa e palabra kompromiso. Di nuebe karakterístika. Anto un di esnan asina importante ku si mi no tin e shownan, Bo ta un krus kòrá luma riba mi. Skrap mi. Konsistensha. Esaki ta un komponente di primera ora. E ta un komponente ku nos por bisa ta e núkleo di tur kos. Pa konkistá konfiansa di un pueblo. Konsistensha. E ta un komportashon erátiko. E no por varia. Awe t'ei, mañan en t'ei, otro mañan atrobe mi ta purba ta konsistente. No, esei ta hasi bo inkonsistente. Dus e komportashon erátiko di un lider por break down konfiansa di un pueblo. Por ehèmpel, ku bo beis ta varia. Falta di kontinuidat pasobra bo tin un eksploshon emoshonal, bo fius ta bula i bo ta duna señalnan impredisibel ku ta influenshá bo komportashon profeshonal i personal. Por destruí relashon ku un hende. Dus bo mester ta konsistente. I bo fiusnan no por bula. E karakter dje polítiko lo wòrdu kuestioná i su leadership lo sufri dramaticamente si bo no ta consistente. Y corda bon, abo cu ta scuchando y cu ta comprondiendo kico ami ta buscando den e parlamentarionan, den esnan cu lo forma parti di mi team como e ministernan cu lo goberna den e pais aki, t'e nuebe puntonan cu mi a caba di menciona. Pa mi por garantisá pueblo ku no ta reorganisá, nos ta reorganisá dor di fix, bende ku kos ta bon ante no ta bon, imponé pas kaminda nos sa ku tin konflikto, anto trata na kontrolá e resultado. No, nos ta bai yena e bashinan ku valuenan moral, ku un kaliber moral, ku un presupuesto di moral. Sho, shonan, kòrda ku e puntonan aki no ta papia di ta perfekto. No ta esei. E ta mas di kon pa desaroyá relashon i konfiansa ku otronan. Bo por praktik'ele abo ku bo pareha. Bo por praktik'ele abo ku bo mayornan. Bo por praktik'ele bo mayornan ku su yunan. Tur relashon entre abo ku otronan. Anto e no ta un kuestion di ta perfekto, no. E ta un kuestion di desaroyá un relashon i konfiansa ku otronan. Algu ekstremadamente importante pa tur polítiko na Kòrsou i eifonan. Si bo no tin e ingredientenan aki, e karakterístikanan aki, you are doomed to fail. Anto ora bo ta proyektá bo mes komo un lider den un pais, bo lo doomed to fail e progreso dje pais. P'esei, nos pueblo mester sa ku nos, ami komo polítiko, ta kèr pa bo, pa despues abo tin konfiansa bèk den mi direkshon. Komo lider di un gobièrnu, nos ta influenshá abo tur dia, mi pueblo. Anto nunka lo yega, nos lo yega mas leu ku nos mes si nos gana pa duna bo pa konstruí un relashon ku un pueblo ta genuino. Nunka. P'esei nos tin ku laga abo komo pueblo semper sa ku nos úniko kompromiso ku nos tin ta ku bo i ku esaki ta sinsero. E no por ta otro. Mi ta bolbe rekapitulá, honestidat, disiplina, humildat, bon intenshon, kurashi, étika di trabou, kompashon, commitment, kompromiso, i konsistensha ta nuebe dje karakterístikanan ku mi mester den abo, mi futuro parlamentario, den abo, mi futuro ministernan. Anto abo, mi pueblo, ta lokual bo mester sa ku den e lider, bo lider, Gerrit Schotte, ta forma parti di su karakterístikanan, di su manera di ta tur dia, ku kos chikitu, ku kos mediano, ku problema grandi pa atendé tur dia na bo nòmber, ku e honestidat nesesario, ku e disiplina nesesario, ku e humildat i e bon intenshon nesesario, pero ku e kurashi ante étika di trabou, pa ku e kompashon i kompromiso ke tin i nunka sin ta konsistente. Esaki ta e faktornan ku ta hasi e lider, bo lider, Gerrit Schotte, move bo pais di un kaos pa un komunidat. Core valuesnan ku mi mester tin pa abo por biba den un pais progresivo dunando bo bek oportunidat. Pasobra ta esei ta lokual nos ke den e pais aki. Un pais ku ta duna su yunan bek oportunidat. Oportunidat pa por avansá den bida. Oportunidat pa por desaroyá. Pueblo, next time nos lo bai mas deep den e core valuesnan ku mester tin. I awe tur esnan ku ta sinti nan mes yamá. Yamá. Pa lokual nos ta tresiendo dilanti kon nos ta move di un Kòrsou den un kaos pa un komunidat, yega. Aserká nos. Saliña, den Lindberghweg. Kaminda nos kantornan di MFK ta habrí sinku aña konsekutivo, konsistente, tur meinta di ocho or pa sinku or di atardi. I ku un mobilisashon riba djasabra i djadumingu den e dianan aki ku nos fundraising pa ke tres outonan asta riba djasabra ku djadumingu. Ke un operashon di djaluna pa djaluna. Hala bien aden. Aserká nos. Indiká bo interes i ku bo ta sinti ku e core valuesnan aki ta parti di bo manera di ta tambe. Paso ta abo mi mester. Ta abo ta bai ta e parlamentario ku mañan ku nunka lo hasi lo inkorekto den direkshon di su pueblo pasobra bo sa maske por ta niun hende un wak bo ku e kos por ta malu ku bo por pensa di hasi ta robes i no ta paso un hende wak bo e ora ei e ta robes no e dia ei bo kaliber e moralidat e presupuesto moral ku bo mester tin den bo mes ta lokual Gerrit Schotte i e pais aki pueblo di Kòrsou por usa i lo tin garantia ku e pais aki lo ta goberná dor di esnan ku realmente por kambia nos di kaos pa komunidat. Shonnan, minütnan a bai laga nos, pero no duda ku djasabra awor nos lo bai pa the next step i nos lo purba profundisá mas i mas den e core valuesnan aki pa nos por yega na e mihó Kòrsou ku nos tur ta deseá i ku nos sa ku ta posibel. Shonnan, nos ta kinanan live for di Snack Mi Lucha den Santa Maria. Caminda cu nos tin un benta maratónico specialmente pa duna bosan e oportunidad di por cumpra boso lot y asina participa den e sorteo di tres di december awor djaweps cu bo por gana un di e dos autonan nobo nobo Haima M tres di e agencia di auto Star Motors. Shownan, no perde e oportunidad di pasa akinanan cumpra bo lot. Nos ta akinanan te dies or di anochi, specialmente pa sirbi bosan. Dies florin y bosan ta den wega, seis florin y bosan ta den wega pa asina por gana un di e autonan nobo nobo aki. Shownan, nos a dispidi y nos ta invita bo pa djasabra awor. Dies or di meinta bo sintonisa atrobe Radio Mas 99.7 FM. I nos ta dispidi asina aki i duna bosan danki pa permiti nos drenta den boso kas, den boso auto of den bosan seno di trabou awe nochi. Un felis anochi. Bai bai. Te djasabra. Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó. Pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars i djaweps di ocho or pa nuebe or di anochi i tur djasabra di dies or pa diesun or di meinta na Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via di mfk.cw. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel.